Minista wa ruuji Eric Mugaa, wa uriti ngugi Geoffrey Ruku, abunge Mpuru wa Buri, Mugambi Rindikiri wa Buri na atongeria bangi ni bakinyite nteere cia gicigo bunge kia Tigania East, na aria baikinyitie kinya mamburene ja maromba ndene ya kanisa ya New Zion wodine ya Kiguchwa. Akiaria, mubunge Mpuru wa Buri augite baria bakwenda minista Mugaa eberwa gitine ni ngugi cia utheri na batitikiria. Augite kethira giti kingi gikoneka kia uminista gikeja Meru kibatere gwita nteere cia Tigania kana Central Imenti. Nawe Mugambi Rindikiri augite nwe aja Meru kiri abunge ari na uthu bwa gukinyira rais na agatigira Eric atikweberwa gitine kiu. Ni aria kinya oritie Mithika Linturi gutigana na abunge, akiuga riria ari gitine guti bio aretera Meru ti baramboleo imbi aki. Nawe minista Eric augite ni aritite ngugi ikwoneka na nikio gitumi kinya rais amwere giti giki kia uminista. Geoffrey Ruku nawe akiariria mathina ja arimi ba majani ba micii mikuru. John Thiga na nteto iji kuuma Tigania. Aria ara kuthetera minista wa mantu ma ruuji aga nthiguru ino Eric Mugaa irumbite kwigua rukigwata mwanki nteere cia kanisa New Sayuni mbari cia Kiguchwa Tigania East, na ara kiri kiatho giocokia nkatho kanisani ino. Nturi ino yumbire kwigua yiturwa i mubunge wa nteere cia Tigania East nwe Mpuru Muntu wa Buri akiuga bara bakomereria mata giti giki kia waziri wa ruuji bacwe ngugi ingi kuruta nontu batiumba kuba bekiona kinya baruthata. Huku Kirundi. Rundi, mwambie William Ruto, sisi wa Meru tuko na imani na serikali. Lakini tunasema kwamba kiti yetu ya mtoto wetu kutoka Igembe, Bwana CS Eric ameshinda akizunguka Meru mzima, ya kwamba isiguswe na hao wakora. Eti ya kwamba tuko na imani na yeye, na kama anataka kuongeza kiti ingine, kiti inafaa kuongezwa Imenti Central ama Bore, no, Imenti Central ama Tigania East, ambaye hawana kitu yoyote, lakini sio kiti itolewe Igembe ipelekwe South Imenti. Tunasema kwamba tumekataa na kauli moja na hatupembelezani. Hatukuwa. Unataka kuachilia kiti yako ya senator ndio uwe minister. Eti ya kwamba South Imenti peke yake ndio usaa maminista. Tigania East haisai maminista, Bore haisai maminista, Imenti Central haisai minister, ni kwenu peke yenu. Ndio tusema kwamba William Ruto, usisikize hawa wakora wanakutana nyumba kwa nyumba wakiombea mtu mmoja kiti. Tunasema kwamba sisi watu wa Meru community tumeteseka na kiti ya kijana wetu. Makofi. Miario wenu ya Mpuru niumbire kwigua ikigwatwa mbarau i mubunge wa nteere cia Buri nwe Mugambi Rindikiri, uria umbite kwigua akiuga agatigira na kuthi na mbere na ukaria minista uyu wa ruuji nontu utie meeja aruthite. Rindikiri akioneka agitemia bukai wari minista wa mantu ma urimi nwe Mithika Linturi, akimuuria utiga kumeneria bunge ba Meru akiuga ibakiri na utie ngugi kurutwa, na aramuritie noonanie buria aruthire kagita karia ari minista. Mimi ndio kiongozi wa bunge, my friend. Hii kelele unasikia huku, hawatafika State House kuliko mimi mbele yangu. Kwi mutano cia pendetete muno mwanka juzi. Na ijo na thirikari. Ariuga members of parliament barungame bauge imbi thirikari ireti. Ehe. Wale CS imbi aretere. Ile tunaweza sema alileta. Ile nisema alileta. Kana iba Teresa. Eh? My friend, tutaheshimiana. Aria kiathoni gweki mubunge wa nteere cia Gatundu South nwe Gabriel Kagombe na uritie Amiru gutigira ibaukara thirikarini kenda bakona matunda ma thirikari mega makubaukiria. Andu aitu a Meru, mutikae gwitikira mundu umwe mukabira, mundu umwe mukoroku, mundu umwe mwiyendi, mundu umwe wa ngui, mundu umwe wa kuhurithania andu oke gutuhurithania na thirikari. Mutigetikire ndagika ona imwe. Mundu ucio hatiri undu ona umwe aratigire ka miaka iyo iri guku, ona umwe. Na arakurungama, minista wa ruuji nwe Eric Muga kiri rutere rwake, augire we no akathi na mbere na kurutira Kenya ngugi bwega bura kubatirite atakumba kwigua akiagagu muntu no uriku. Nimezunguka Kenya mzima nikiangalia miradi ya maji, na hii wiki niko Meru kuangalia miradi ya maji, na nilianza jana. Nilianza lini? Nilianza jana nikiwa na Mheshimiwa Honorable Mpuru Aburi. Nikaenda Mlango, Nikaenda Akaiga, ibukumenya Akaiga babue? Ruuji ruu rutatwikire mwithune. Nkethira ntiyo nu arubwithia. Mimi, sisi wote, kila mtu atasimama na scorecard ya ile kazi aliyofanya. Nilipopata hii kazi, antu betu ba Meru, barie Kimiru. Tukiaria thaa ii twina sewerage ya kubwithwa Maua, 150 million. Na ntathiria mwaka, tibuo? Tukiaria thaa ii sewerage ni kwendelea Meru town. Na indi niongerete milioni 200, kenda tauni yetu ya Meru yiteera. Tukiaria thaa ii, Jumatano, nkethira nkibwithacia public participation, antu kwitao Uguti, marega tutialegene ni ithiara, tubae ruu rwa kurima rwa milioni 800. Tukiaria thaa ii, Mheshimiwa Rindikiri arwamiara, ati ntiri ondingira thimu, antu Buuri, President alipeana ahadi ya milioni 500. Twanjirie ucwa mbeca inyo milioni 100, irrigation scheme yethi atia? Irwame. Hivyo mimi ni kijana wa mkono kwa hiyo kazi, na kazi yangu ninaifanya, na hakuna mtu ako na swali kwa kazi yangu. Minista wa aruti ngugi Kenya nwe Geoffrey Ruku no akurungama na uririe antu gutigiri bakwibandikithagia gikandi ya SHA kenda bakaumba kwona motungata mega kagita kaa bakuthi cibitari, na nkuruki akithi na mbere na kuuga ibakwaka Huduma Center bari ta thirikari ntere cia Mikinduri antu baumbae kwigua bakiona motungata kubi. Na tumekubaliana ya kwamba mimi kama waziri wa public service ambaye anasimamia mambo ya huduma, tutaweka Huduma Center hapa Mikinduri, ili wale ambao wanataka vyeti tofauti, ni jukumu ya serikali who have not registered with SHA. Please make an effort, tafuta mtu ambaye anaweza kusaidia kwenda kwa mtambo, uweke ma details zako pale and you'll be registered. Wakati mtoto yako amegonjeka, wakati wewe husikii vizuri, utaweza kulipiwa bill ya hospitali na hiyo mpango ya bima la afya. Na ara kinya mantu megenie na kinyamara kithiritwe kina arimi ba majani ba micii mikuru ugite matheta amwe bakinyirite thirikari na ibathiite na mbere na kumaraithira. Chai imeenda juu, lakini hapa kwenu hapa kuna ukora ambao iliendelea, na hiyo ukora rais anajua. Iripotera Weru Wikendi kuma kanisani New Zayuni ntere cia Kiguchwa, mbitawa John Nthiga.